iinkokheli ezintsha e-ANC eNtshona Koloni. Udakaselo tsotsi kwayiwumbono ombi xa kungoku indawo wasungulelwa kuyumqulu we-Freedom Charter eKliptown eGauteng. Molweni makhaya, samkele nababukeli kwijelo iDTT nanguvimba wangokuhlonje. Umnumzana Vuyiso Chalisiso wonyulwe njengosihlalo we-ANC kwiphondo iNtshona Koloni kwinkomfa yonyulo yethobe ebanjelwe eKapa. Umnumzana Chalisiso ufumene ivoti ezingama-311 311 kwesi sikhundla bequbisana noCameron Dugmore ufumene ivoti ezingama-282. uSharon Davids ngusekela sihlalo omtsha logama uNeville Delport enyulwe njengososiba omtsha wephondo. uIndaba Benz uza kusebenza njengesisekela likanobhala weqela logama uDerek Appels eye wonyulwa ngaphandle kokuphikiswa njengonongxowa wombutho. Le nkomfa ebekukudala ilindelwe ibikhe yalibaziseka amatyeli ngenxa yeengxaki zangaphakathi kumasebe ombutho kwiphondo. Umongameli we-ANC umnumzana Cyril Ramaphosa wothule intetha yokuvala le nkomfa. Namhlanje sisikhumbuzo sokuqulunqwa komqulu ongumkhombandlela wenkululeko neyathi yasisiseko somgaqo-siseko weli. Indawo waqulunqelwa kuyibizwa njenge-Walter Sisulu Square of Dedication. Kufunyenwe iifestile zayo zophukile, kubiwe izixhobo zamanzi nombane, kwabonwa namakhwenkwe ebengqunge ngakhona ezihlubulela koko kushiyekileyo kwelo phulo le-R160 million. Ngolu suku lwanamhla kanye ngqo kwiminyaka engama-68 edlulileyo, abemi baseMzantsi Afrika mbombo zone zeli bahlanganisana eKliptown eSoweto ukuqulunqa umqulu ongumkhombandlela wenkululeko neyathi yasisiseko somgaqo-siseko. Ngomhla we-26 kaJuni ngo-2005 owayesaya kuba ngumongameli uThabo Mbeki walibhengeza ngokusesikweni elibala laseKliptown njengendawo eliqhayiya kwinkcubeko yeli. Kwaqhwithwa kunyuswa isiqhumiso senkululeko ukukhumbuza ngokuvulwa kwe-Walter Sisulu Square of Dedication neminyaka engama-50 kwaqulunqwa umqulu womkhombandlela wenkululeko. Xa kungoku ngo-2023 le ndawo sisithunzi sesakhiwo eyayisaya kuba siso. Last week they broke into that saloon. We are no longer safe in this place. Njengenye yendawo ezityelelwa ngabakhenkethi eSoweto ukutsalela abakhenkethi kuyo xa kungoku ngamantsintsintsina njengoko kuyintlekele. Abanye ababukeleyo bathi le ngxubakaxaka inzulu kunokuba sicinga. What that square has become is disgraceful. If you walk around the square and generally the neighborhood, there is squalor. But I think what it indicates, it is an issue that you cannot expect ordinary people to respect these institutions like the square where they themselves live in conditions of squalor. Logama abanye abahlali besakhwanqisekile ngulombhodamo wehle kule ndawo ilibhongo lenkcubeko bazityandigila ngokubona aboni bethabalalisa indyebo yembali yaye baxhalabile kunganyakazi kukarhulumente ngaloqulu kubhode. Iqela le-ANC lithi linethemba lokuba abantu abatsha baza kuphuma ngobuninzi kuyokuthabatha inxaxheba kunyulo lukazwelonke kulo nyaka uzayo. Eli qela beliphehlele iphulo lokubhalisela unyulo kwabavoti ePhola kwiphondo laseMpumalanga. Usekela sosiba jikelele we-ANC wokuqala unkosikazi Nomvula Makwenyane uthi ukuphuma ngobuninzi kwabantu abatsha kulo msitho luphawu lokuba i-ANC iqhuba kakuhle kwiinkqubo zayo zokugaya inkxaso kubavoti abatsha nabaqalayo ukuvota. Ngabantu abatsha bangaphaya kwekhulu ababhalisela ukuvota okokuqala ngqa. Luphume ngobuninzi uluntu lwasePhola luzokuzimasa lo msitho. Kubanjwe nemidlalo yebhola ekhatywayo neyomnyazi ukutsala ulutsha. Abanye abantu abatsha balibone olusuku njengethuba lokuzenzela ingeniso, ngelixa abanye bethathe elithuba babhalisela ukuvota okokuqala ngqa. Aba bantu batsha bakholelwa ukuba ivoti yabo inegalelo eqaqambiseni ikamva labo. Ngiyalongirejistile ukuthi ngivote ngilomnyaka lotako
ezako ngidawuvotela iphathi lengiva ngathi mina itasita kangcono la. Kubalekile ngoba ngila kuthola khona amathuba emsebenzi. Usekela Sosiba Jikelele we-ANC wokuqala unkosikazi Nomvula Mokonyane uthi ukwehla kwenani labantu abatsha bavotileyo kunyulo lwangaphambili sesona sizathu esikhuthaze ukuba kusekwe eliphulo. Semqoka ukuthi siyazi ukuthi intsha yethu eningi ayisiyona ephumayo ihambe nje iyozibhalisa for ukhetho. So esikwenzayo la ukuthi abazijabulise phezulu kokuthi bezijabulisile futhi bakwazi ukuthi baziveze kube yibona abazayo bezoregistera la online. Most of them banama smartphones, abantu abahlala ku social media, and umsebenzi wenzakalayo la eMpumalanga umsebenzi osithokozise kakhulu. Umokonyane uthi kuza kusetshenziswa imidlalo nolonwabo ukutsala ulutsha ukuze luncediswe nakwinqubo yokubhalisela ukuvota nakwamanye amaphondo. Xa sibuye evenkileni, usomashishini osemtsha waseVelcom ufuna ukuphelisa ukujongelwa phansi kwentsango ngokubonisa ngesiqhamo nemiphumela emihle eyanyaniswa nayo. Kodwa kuqala masithumbe umntwana evenkileni. Sinamkele emakhaya sibulise nakwabo basandula ukungena sisiza ngqo kwikomkhulu le-SABC eRhawutini. Uyakwazi ke ukuzibukela ezindaba kuphela nje kwazo kwikhasi lika-YouTube ngokuthi SABC Iindaba zesiXhosa. Ukanti ke makhe sijonge inqaku elitshotsha entlanga lentlwa. Umnumzana Vuyiso Tyalisisu wonyulwe njengosihlalo we-ANC kwiphondo iNtshona Koloni kwinkomfa yonyulo yethobe ebanjelwe eKapa. Usuku lokugqibela lenkomfa nobelugcwele ingoma nemigcobo luvalwe nguMongameli Cyril Ramaphosa nalapho amemelele ubumbano kweli phondo. Abayinxalenye yorhulumente ngobambiswano nemicimbi yezemveli basikhabile isenzo sekomiti yasepalamente ngokusilela ukubachazela ngeeseshoni zoluntu. Ikomiti yepalamente ibibambe iseshoni ngenguqu ye-Independent Municipal Demarcation Authority nesangena endaweni yomthetho okhoyo ka-1998 wokucandwa kwemida. Abahlali bathi zange baxelelwe ngaloo nkqubo kungoko bengenako ukuyivotela ngokuyixhasa okanye ukuyikhaba. Lo mthetho umtsha uceba ukuthathwa kwamandla kwiibhodi zoomasipala ezijongene nokucandwa kwemihlaba asiwe kwiofisi yomphathiswa oza kutyunjwa. Nangona abanye abahlali beyithathile inxaxheba kwingxoxo ngalo mthetho, abanye bebengenalwazi. Thina sizi-communities ezininzi ze-BCM sifumaniseka into yoba sibizwe nje apha nge-short notice khange sibe prepared and khange siyifumane le document. Amaqela awukhabayo lo mthetho athi ipalamente izimele ngokwaneleyo kwaye ayinamkhethe, nto leyo eyenza ibe naso isakhono sokuwathatha amandla kwimiba yocando lwemihlaba. Kubalulekile that le process siqiniseke into yobana imanejwa yipalamente because ukuba ngabana sizayinikela to ominister ne-MECs sizabe kanti siyinikela to i-politicians ezizawuhlala ezi-ofisini zithathe izigqibo izigqibo ezibalulekileyo zingakhange zibe kanti ziyile ebahlalini. Ukanti ikomiti yasepalamente ithi kukhangeleka ngathi abahlali abayiqondi inkqubo yoviwo lwabahlali. Kunzima ubasusa kwinto yokwabiwa kwemida ngoba balindele i-demarcation board ekufanele uba izogqibezela imida yabo. Usihlalo wale komiti uthi abahlali abangazizisanga izimvo zabo kwezi ngxoxo ngenxa yokungabi nalwazi ngalo mthetho banalo ithuba lokuzifaka izimvo zabo ukuya kumhla we-29 ka-August. Ndingusidima Mfeku kwiindaba ze-SABC eMdantsane eMpuma Koloni. Ukuvuselelwa kwendawo yabatyeleli eyayifudula ithandwa eHowick Falls KwaZulu-Natal seliqalile ukuzala amathokazi kubahlali balamandla. Uqoqosho lwale ndawo ibiseyibonakala njengengananzwanga luthwaxeke ngeyona ndlela. Umasipala waseMngeni utyale izigidi zeerandi ukuvuselela le ndawo kwadaleka namathuba engqesho kubahlali. IHowick Falls ephinde yaziwe ngokuthi ikwanoqaza iyimpophome engamamitha ngama-95 ubude. Le bekuyindawo edumile yezivakashi zakwamanye amazwe nezivakashi zasekhaya ezivakashele maphakathi neKwaZulu-Natal. Kodwa-ke ngaphambi kobhubhane lwe-COVID-19, abantu bendawo bakhale ngokuthi ilahlekelwe yisasasa lokhanjelwa izivakashi ngenxa yesimo sayo esibi. Ubugebengu besebuxakile futhi sekuhlala abantu abadla izidakamizwa kwizakhiwo ezinganakiwe kule ndawo. Ezinye izivakashi zithi zibona le ndawo isinoshintsho olukhulu kusukela zigcina ukuvakasha. Kungekho clean njengamanje
kwakuhlele kunabantu nje abagcwele abaphithizelayo nawe ungazizwa uphephile uma usendaweni ngisho nokhipha ifone awukwazi ngokuyenza le ngoba uyasaba ukuthi umuntu angazoyithatha or whatever kodwa manje uclean and siyabona nathi kuyazwakala nathi siyezwa nje ukuthi siphephile sakwazi ukuthatha izithombe. Osomabhizinisi abancane bathi izivakashi seziqalile ukubuya kanti nebhizinisi selithe ukusimama. Bathi nezokuphepha sekuqinile. Kwamanje ngathi yonke into ihamba kahle-ke kusho ama-tourist afika ama-local noma ama-provincial wonke umuntu nje ejabula ukufika endawo ephephile nje. Iziphathimandla zendawo zithi zizama ukuheha amabhizinisi ukuze kusimame umnotho wendawo. Kunamabhilidi lana angasetshenziswa kudala bekune restaurant lana bekune bush golf site kudlalwa igolf iphat so ufuna kwavuselela usiletha amabhizinisi lana ukuze abantu bakuma activities lana mabefika. Nginonhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eHowick. Usomashishini osemtsha waseVelcom ufuna ukuphelisa ukujongelwa phansi kwentsangu ngokubonisa ngeziqhamo zokusetyenziswa kwesityalo secannabis. Mulebo Simela ngumvelisi wentsangu kwathengisa ioil eyenziwa ngecannabis nenceda abantu kwezempilo. Wayekwayinxalenye yenkqubo yokuphuhliswa komthetho ojongene nokusetyenziswa kwecannabis kweli. Ukuveliswa kwentsangu kweli kubonwa njengento ezakunceda kuhlumo lwezoqoqosho. Uthando lukaMolebo Simela olwezendalo kwamenza ukuba avelise intsangu nezinto ezisebenzisa intsangu eziluncedo kuluntu. Uvelisa ioile eyenziwa ngentsangu nezinto zokuthambisa ulusu nenwele, oko eyinxalenye yamaphulo okusetyenziswa kwentsangu naquka ezempilo. I'm a researcher for the University of the Free State for couple of years now. It's the 5th year now, whereby I've been conducting a research in terms of cultivation and also producing a certain like this oil. So I'm also in the incubation program with CSIR, whereby we are developing prototypes of my CBD oil so that it can be on the shelves. Uthi ukusetyenziswa ioil ezenziwe ngentsangu kuneziqhamo eziliqela nezingenaziphumo zimbi kwimpilo yoluntu. Abo bakhe bathenga kuye bathi wenza umsebenzi oncumisayo. To know that they are just made by a woman that has researched this, and one thing I like about her, she takes her time to meet professors, go to universities and meet people that are knowledgeable, that have accesses to labs. Lo somashishini uthi abo bafuna ukulandela ekhondweni lakhe bangaziqalela amashishini akumila kunje ngokuvelisa intsangu kwindawo abahlala kuzo. I'm saying people utilize your private use right, because now we have the right for private use, for using it in your private space. You're allowed, if there's 2 adults in the household, you're allowed to plant about 10 trees. Kungokunje ukwiphulo lokuba nefama yakhe ukuze akwazi ukwandisa imveliso yakhe athengise nangakumbi. Ukanti ngoku siqhagamshelana nomhlalutyi wezopolitiko uLukhanyo Vanqa noza kusishwankathelela lenkomfa ye-ANC yaseNtshona Koloni nebiqale yaze yavalwa ngumongameli Cyril Ramaphosa ngalemva kwemini. Sikwamkele mnumzana uVanqa, sibulele ngexesha lakho. Ndiyabulisa nababukeli ekhaya. Nanjengoko siyazi ke imbali yokruthakrutwano kweliphondo, singatsho ukuba lenkomfa ibe yimpumelelo? Inkomfa ibe yimpumelelo khange ibe namakhinikini maninzi. I-credentials zenkomfa zamkelwa lula. Xa sithelekisa nezinye inkomfa besikhe sazibona koma-Eastern Cape nakoma-KZN naseGauteng apho i-credentials iye yangumlo nomkruthakrutwano. Kule conference kule komfa sibone umehluko onjalo nopresident Ramaphosa nje bebeyivaka le komfa nayo wayijonga lento yoba bakwazile ukuthi barane ikomfa that ingahambela amadingo amaninzi baye straight nakwenyulo nalapho xa kufika ixesha lokwenyula sibonile uba bengekho mlo ingako angekho zitulo nokubethwano ikomfa izolileyo. Kusibonisa ntoni ukonyulwa ngesiquphe kwesihlalo weliphondo uVuyo JJ Tyhalisiso? Igama lakhe belingalibonanga kwi-branch nomination, livele singathi likubengqeni kwi-conference phakathi ngokwena kwakhe sibonile uba uneyevuto ezi-29 imagine encencileyo. Loo nto itsho uba unoxanduva elikhulu kuye lobamba iunite naba bantu bangakhange bambhotele.
ayunite i-province leyo azafuneka ilide. Kwakule section le imonyileyo iivoti zakhe bezininzi xa uthelekisa nabanye bekwi-faction nabo. So utsho uba nakule section yakhe akanasupport ingako, so funeka aqale nalapha kule section yakhe aphinde isupport, aphume ayothatha enye section lengakhange imbotele aphinde isupport naye, so that akwazi uba next year xa kuthiwa i-election i-ANC kule province ye-Western Cape ikwazi ukujongana ne-DA, ngoba i-DA ihleli close to 60% le-support kwi-vote apha. I-ANC ikwe-half yaloo nto, ifumene about 32% ngo-2019. So kumele ube nelo xanduva likhulu uba akwazi uba ayokhompyutha ne-DA elidisha i-ANC le province e-united, okwangoku ayikho united. Ngamafutshane kwintetho yakhe yokuvala uMongameli Ramaphosa uthethe ngokuhlaziya lo mbutho. Ungatsho ukuba utyhalisiswa ngawuzalekisa lo mbono we-ANC? Nokunokubona kwam Msasazi, utyhalisiswa ngumntu lona oyi-backroom operator uphakathi kwezi-sections kukhalwa ngazo kwi-ANC. So andiboni ngumntu enokwazi uba ayunite i-ANC ayihlaziye hlobo afuna ngalo upresident, kuba ngumntu we-sections. Isaqhubeka into ye-sectionalism kule-ANC e-Western Cape. So uhlaziya kwe-ANC andiboni kuye, but emhlobo wa-operator ngalo njengoba simbonile, mhlawumbi ngakwazi ukuthi strategically ayiposition i-ANC ikwazi ukuthi uba ibuye kule ndawo ibikuyo, okanye ikistabilize, ngoba i-ANC national sayibona inozivote e-Western Cape. Maybe utyhalisiswa ngasebenzisa i-ability yakhe yo-strategize noba i-tactician ukuthi ayi-maintain i-support ye-ANC, but anathemba. Inkosi kakhulu, sibulele kakhulu ke ngexesha lakho. Lukhanyo lowo ke ibingumhlalutyi wezopolitiko uLukhanyo Vanqa. Luqukunjelwe namhlanje utyelelo lomkhosi waselwandle SA Navy nobelu kwisixeko iNelson Mandela eMpuma Koloni. Abahlali bafumene ithuba lokufunda banzi ngomsebenzi walo mkhosi ekukhuseleni eli lizwe, besonwatyiswa ngomculo nangomdaniso. Lutyelelo luqukunjelwe ngokubekwa kwenkatha kukhunjulwa amaxhoba atshabayo ekhwele inqanawa SS Mendi. Bekukho uchulumanco nolonwabo kuluntu lelokishi iNew Brighton njengoko amalungu omkhosi waselwandle egaxele iyunifomu yabo ebesonwabisa uluntu ngomculo wabo nomdaniso wabo owahlukileyo. Eli ke lisiko elidala lomkhosi waselwandle oluvumela umkhosi ungene isixeko uphethe izikhali. Ubukhulu becala lo msitho udla ngokubanjelwa kwisixeko sedolophu, kodwa kweli tyeli bawuse elokishini. It was quite a sight to behold. The community came out in their droves, and it was a great opportunity to showcase the Navy as well as the area of New Brighton, and showing the youngsters that there are other opportunities out there. We know our city is crime-ridden. Ilokishi iNew Brighton likhaya lesiza yesikhumbuzo sembali yokuzika kwenqanawe iMendi. Indawo yokukhumbula abayi-646 abazika nenqanawe ngo-1917. Umkhosi waselwandle ukwathathe eli thuba ukukhumbula amaqhawe awo angaphambili. So going back to that memorial site and laying this wreath was a manner in which, as a South African Navy, was a way in which, as a South African Navy, we show that we remember these heroes and heroines, that they did not die in vain. Their spirits should actually be the ones that is actually guiding us as we execute our mission of protecting the Republic of South Africa. Belandela umxholo wabo othi taking the Navy to the people. Umkhosi waselwandle woMzantsi Afrika unezicwangciso zokuba neendibano ezixhobisa abantwana nolutsha ngezifundo abanokuzilandela kwicandelo zelwandle, kuquka namathuba emisebenzi ekhoyo. Umcebisi Silengile weendaba ze-SABC eGqeberha. Kwintenetya wenze imbali namhlanje Alexander Bublik ngethuba ebhulela amasaka uAndrei Rublev ngamanqaku 6-3, 3-6, 6-3 okuphumelela itumente eHalley Open. Kusenjalo Carlos Alcaraz waseSpain uzibonakalisile kwiWimbledon ngethuba ebetha uAlex de Minaur ngo-6-4, 6-4 ephumelela intshinga yetumente iQueen's Club ebuyela kwindawo yokuqala kwihlabathi. Ngaloo ndlela siuqunquthile uvimba wethu, sinikhumbuza zangomso siza noxa bethu lesizulu. Kamnandi.